Kadang nili Samson teron lapen pineng we talk show on 6 schedule lake ingdeng tharo sira chok sikep rapli ki chok lo asi pineng we studio long nang chitong dun jasemet sa jai gathar retired IAS officer nang le pan puthar ding thulo lapen leng sa putiso college men sinang represent lo lang panta chorolo kelangpot lapen depend rongpi nang le panta me ningat longpen ding thulo lasi Pineng we itum jasemet kacit handam kang tumbang kena henlo pini lagi charcim malong di masa pen karbi itum halabang sohut kecipati lasi arlo lamang kupusong ne kupia join di pentong kecipati lo ne labang itum citan pompo sitame la so pena joksi special pineng we bangkalang itum hansi la itum labang sotok so bangke penong pilo kalau itu apaan kita atau apaan ninduk setame itu malam tumpan hemasor tumpan an tame itu lah six itu life pen alang tumpan tame itu mahin pen ninggit hela pen kacuru setame alang tumpan peje pono lah si jasmet peneng we kasih tampon kang tumbang kalah hello lah pini lah charging prisek Unification and Reconciliation of Hill Tracts kusi pulo alam cap sudah lain lo asila soputha sinon cetan pon kantung lasi unification lapen reconciliation of Hill Tracts kusi athim and pon lo lasi ladak athim bang kalain lo unification pulo tante itu cingrum tupo lapen koposon ben si reconciliation pulo te koposon si itum cebhong dut pen api cingwai tu pen koposon si kipa me tu pen itum apra teng ke dut hekjima lasi ladak bangke isi lang damlo pulo tang te charci malong bangke itu maningkan lang ta itu talon nam hodak di cikimo program bangke damlo asong si dambom lo sitame akinang sok abangke ilitum akhala di masa khailong dam pen cingwar dam dia dabang si kicok limi kusi nili mata lasi la sopu taksar nangli pan si aprang si nangkar jiglo la conciliation aputhak la pen unification aputhak itum cikimo cocot pulo tante kicok lim kali dia jima kusi nili mata da nasi itum koposon ben si di masa khe dom ben itum kacing room thek kuma il chat dom ben di masa de lo itum ron ke doke kuki ben da itum doya lo reng ma ben da bang nam chok lo lasi la so puthak itum hill traps tum an koposon ben si itum epeng ke do thek ko asal lambang sinang nangli pen cinikan tu Frangsi kamat hadam nahi la hello di masa pen karbi ahok pen le langdam rote ron ave ron kape doge Assam government agency tumsi ron kape do la di masa pen karbi chot kalilo di masa pen mara tum talo la pen di masa pen jeminaga tum talo la pen karbi pen khasi talo la pen karbi pen rengmanaga talo karbi pen kuki talo la kadto kove kache bohong anta Assam government a agency tu la pen bongo senato lada ari dodut latung si kichutso akam ke claim dun kichutso akam ke claim dun atike la pohelo ilitung ke Mongolia na kay lapen Assam government ke no mat ke Irian atum si kaparecho chief minister itu Mongolia na munit mene seta alang lila Japong gitu kali bang Irian tum sika solai Irian pulo arjo waktu lasila arjo tum bangke ili tum Mongolian akhe itu pan kapacelang pet dia pan ke asap taning dok de ili tum bong cikur bohong nang ji cipiti nang ye an ke halatum ili tum pan nakaheving pon ading ta ili tumpan unpo la pen unta unbom lo la kachi la tribe atung bom kachi chok kachi piti chengke haro krisir kep ra trogner kep ra ner kep aning kansi ke cheng aroko
la pen la phi ke pharukre ser ke pra trok ser ke pra phli malong ta dolo la pen ke non kitir thu vot ke surihini ra ningkan hini at ningkan pen surihini ra hini ningkan pen 2002 ningkan pen hala suhut komat atum lo state government along kaparichu la le langdam si ta chok lo komat lo hala suhut kang tang nei a minister la le langdam si ta chok lo hala suhut pen ki cheng ko pia pot lo aku non ilitum Assam government agency punang ko athema ilitum chelang pen ilitum hill state hanglo aprang ta hill state ke hang ta inglong asutum an chelang pen a joksi hill state long lok lo harokre sir kepra trok kepra sir kep aningkan karbia tum ta long dun lok lo hala chumang tum pen chelang pen ke hang pot itum det ke hang pot kali itum det ke hang no na pita hang pig lolong lik laki athema itum ke bipik ke na hala inut kai phan ke tumbok ta un hala tu la ke ha itum o so ko lo ta por hi long tang lo korte bang trop pu amat kai ta chu bohong ve amat a phua bang pulo nang tum la ing kai bong ECC order bank tha pulo ECC lo man bank pet dat la andela ECC kali non ke kai bong trok le pa peng ra bank tha wa bank un ede la hel hala dak ni tum lo ko por he behave hu la si ili tum autonomous state ta di masa pen ili tum hang ra pe la pen ke inglong aso tum an chelang pet lo te karbiang long ta bang pharong bong pen phoke pra phodu kok la sila phoke pra phoka pa wi det dia phat bongo sena tum kape omunak dia phat bihari tum kape omunak dia phat nepali tum kape omunak dia phan si ili tum ang bong kapachi chok kapachi thenga kame klem lapen karbia tum phan aprang menda pulo karbi mikir okora popojo amasi ili tum ma thakrang po hala try patung bong kasi chok kasi theng aning kasi su labang si kaita interest kasi pi tir ang hala lokho thoi langkai jan lapen ke kang ararong bethian daha kazironga lapen pu golaghat ke dai anothuanta bang ohomia bongalia tum mia tum longlin ang khiat lo lake karbia tum astap ta ning thi the mia tum nang thia bang yaso ning thi sita asamis bongalia tum nang thi la pen biharia tum la kopli ke do an la kopulama ho la kopli ke do an keroni phelampi ando an bang cherai lap and aning thi the sida aning ki thi ke hala kirmia na thu hala kanduli chomana tu ke wang lo yo la bota aning thi la pen pu dimapur ke dai naga tum ke wang lo la ka ning thi la pen ke rengma tum ke la ke border ta ka lilo la ke ha so ki hola na tu bor lang so bethi la ka arlo la pen non le ke wang thi tum ta ka li ha pram na tu seta la tum han ka aning thi eli tum la si bang mikir okora punang pulong lo la si hala kachini ante la hello itum chelang pet lo te itum majority do ko la si ili tum phanang pa chelang pet long le de dia pan state ta autonomous state ta na pa chu hang thek the det dia pan si ili tum phanang pa che chok pa ye theng ba de ti la pen non ke a hok lo charchim prisek along munit thi olo nelimo ako apatai kaprek ningye thupo non man ke la pan si pulo je thi olo engine so me lo sata non ili tum karbia tum ke hadak dampo ok chudam jundam lo si je plang thu lo non bang ke arong bohong adim si je plang thu det lo non bang ke hala kopia posi la tum han ka pithi
inquiry report kopia pasti pe klang kle de po bangke jok ta ilitum hang he claim ta claim kli la bangke ilitum karbia tum ta la penjong si di masa pencelang pet nai pulote di masa tu man hadak hang o nang ye porno di masa tu men si hadak si lun rapet nang ye porlo kan rapet nang ye porlo setala ta ilitum claim kli la si ilitum apen lancot takali non ta don suri bete dak don suri di masa tu men karbia tum celang selet o bom lang non anta tipu ke itum ning si tribe atuman ning si dobom nangi puke amben hemprik johan nang pobom setahala tum han ke di masa tu men kacing kiji kaning dok de lapen di masa tum ta nili tum ta hang lo hala tum ta nang ciking tum te seta bongali atum kacuhang pula ta hala tum longe dunji je hok ji hala tum longke hala tum nge lucy ta chodon ji hala tum longke hala tum longke rosogula ta chodon ji hala tum longke seta ili tum di masa tum ben chorapet nang ho puke itum ning hanghe non anta rengma tum ben dorapet nang ho po bangke ning hanghe kelang selet kukia tum anta kelang selet la son si itum non anta virong la pot si ili tum han mikir okora punang pulok lok an parge kupuson sila kaceplang lo mala bangen nilia ku putu pomopi to kiru pilosa nang di kithan kipakla thopot athe pinanga tumge non ili da me da chikimo na post da me a solution kupuson si tum inglong akhe tum an e peng ke do thura aprang teng jirpo ka chikam thui mahala bang ta matharam tu de sila so bang claim sonde ang se tumbang chingrung thu pet po unity do po la pen tum long le philang ka do ka be chira komanda tum thek po la bang la sila da nili siki jogon kang tum bang la lo sa ram the pen ki pudo e make pen ki thek long a ke thek long lo ka tur pen mute e make pen ki thek long le a ki thek long le dera tur bang si ka phere me me pu la sila so pu tha nang le gu pilo ku ji nili a hokalam lo la ke e make pen ki thek long le a tur kaci mana kaci ni ne de teglong mene seta cini ne de hedi kaci ni ne hotur lasi itu ma hotur pan cini pa prang nai pune likai ta ninge bom de ba APHLC benge ili tu ninge ulo ne li dat kali lo ili tu ma hotur cini nai ili tu ma hotur ke karbi ta kali ili tu ma hotur ke kuki ta kali ili tu ma hotur ke rengma naga ta kali ili tu ma hotur ke syam ta kali ili tu ma hotur ke dimasa ta kali ili tu mohotur ke garo takali ili tu mohotur ke cumang takali inglo masuk ang ili tu mohotur kali ili tu mohotur ke six schedule arlo long leta nang long dun dedet nang ji sakorita nang long dun dedet nang ji vote ta nang pidun long ledet nang ji election nang cedan dun long ledet nang ji amanon ke nang cedan dun det sakorita nang endun det long lita nang endun det lapen ke jat halatum entu lak aman non ke halatum masika peri tu nang ili tuma elected alidar tuma halatum han ka peri pena jo la election kapit doji allo lapen voter list ka silam ji allo anta high court order do pok anta silam tu high head det pan ka je plang tu la si ili tuma hotur ke la ili tuma political power nang ki tidun ili tum ai ile long le nang ki tidun ili tum sakori nang ki tidun la tum hello ili tum hotur ili tum thek long chini ne de chini ing tum te de la po ba ili tum just se ta kam ke thek la si chini ing tum nang i la pen chini nang i lan si ili tum che dan thek ji bir thek amethang akhe ka che rai hi pula te ka che dan kam ke dover aprang hoke cirnok hile kaman men se cedan lo non ke kali la ke democratic pensi election along si non ke cedan nang ji la sila da si ki jogon ka tung do la political science kitab along mata do lo la si non kai kimia long bang ke hala cirnok ka che theng ka che chok aphan bang ke kaching wai pen usia da ka to replace di hele aphan la pen ka che theng ka che chok aphan ke hala kaching wai pen lapen election pensi replace lo largo ate itum kaching wai pulotang te negotiation ma poda
kosong si itum ke claim ke dam nang jima lapen itum ap ke mang apo tha demand ka do ka we lahai itum palinan ko sarkar man government man lapen ake choklim nai ke belot ko si puhe hoda belot vote phansi ki pudam lo hada vote ke jok pen si itum ini ke hanga son ke kipaklam government phanon rar phanon sitam lapen isini li putulang sarda nangli tum APHLC pen ke claim chipiduk lo lapen pinangan nangli tum claim lo lapen nangli tum amang ke bor ilo constitution ar lo kivan labjia phansi ili tum rada phan ke than pon bom lo nili constitution ar lo van kivan lab nangji po bang ke ili tum constitution ateng pen jongsi dot hak lo te tum akisun ma be ji kusini ma thata sitame pinangan atum ke constitution alam ar juing tum te lapen constitution ar lo doing tum te jinuing tum te la sila so put hak nang ni ko pilo ra phan ki me thor dut nahi tu se ninge tu constitution schedule ke me thor dut nahi tu se ninge tu lai hui ke la ke ilitum ka chini ka tum te la ke mu pen pu bom lo mati pu le thot nang ko mikir okora pu di textbook long bang to la si schedule ta chini tum te la pen ke constitution ta law ta chini tum te ke schedule kita van ham lo te lang ye long ri pa pak si bang ka ningje tu lan ta therak re si public ang no si ka ningje tu lang lan ta la puturang ha bang tu nang chini do te bang kang nek choi tir ang yi son ke la si non li eson alam kunang ko ke pudam kang tu la 2005 aningkan body nili secretary ke doon hotlo la di masa pen karbi ke bohong nili stra hill area department kali akapre ke department long cooperative society long sineli ke do so ke ciplang la pun lo nili ning ke do akapre ke tum anta chini lo akapre ke tum an ka chini ka kapre lo neli ka chini do na bangke September inkoy raner ke arni neli chini do lo paper long klang lo TV long pulo ani hala daki puke manja long di masa bangke thom otoriksho ka solaya tu mapan degar pen chudlut det amat aphek anta san et amat pa piti pubodi an ke hala daki tok ke kipuke NSCNIM atum si ke claim pubodi NSCNIM pulete laga naga tum le naga arlo ke do tum la ndi anke madhadam thae NSCNIM naga tumle di masa tumhan le manja long le ba long nit along le long nit bo ke chen ko kopi sina e klema le ke do pumhala tum kopi luma kam na doji amasin ne lia bang suspicious no de lia bang hontelo la kopi ne dolo de la pu amasin ne li bohim lang thasa ke hai phan alang li ke jadi ke neso hosom halatum apex body di masa tum apex body a president lo aman nelita chini amar alang li phan telefon pen pulo matharam thadeila pu lage thang na lilo lage NSCNIM naga pa lilo lande karbi pen di masa tum hanang pa chi chok ya phansi ke claim lu punile alang li phang than la pot nang ta kar di masa tum han che than serak tha puyo akon ni ta che than po man ni lita ki un an ke karbi tum han than lo hala sohot dhon sing kram sa ke hai man ni tu ni phan telefon pe na jok nang rap dun lo ni tum ching ki pik lo la pen karbi ka chichi ni tum han nge che peri lo je che re tu lante itum di masa takali karbi takali lante NSCNIM takali lante government atuma agency si la ke claim lo itum apana apa chip bohong ya phan pulai aman itum chipu bom masih hadi chipiri bom ama iruya kang tim September inkoy raner kepen Oktober sirke atarik anke Oktober ner ke atarik anke thang ta pa chiplang ngong le dat aman Oktober sir ke ajo body dak di lamding to war
5 mile along body 5 mile kilometer 4 along lo de pilon ne ladak terang arong bo terang hem tengking da mat bang pho bo ka piti aju la ke pulon eli ki puge NSN naga tumpu kapiti dang ke karbiatum go pilo lage di karbiatum chini nahi la sola are ki puge adai ki tin ke hala dimasa bang e thomhan kapiti ke naga tumpu alar ki hori ke karbiatum han go pilo lage ili tum lage puan simple vereta itum chok chi ako itum la proman thek lok le tikke ni kroi kri pulege chok ji gali athima bangta intelligence atum se claim ke lake un ange ki deep lok se kam se claim ke laka ar lopet ke claim atum lok se claim ke lake ni tum son claim lo hodei puga nang than thelu lake la posi tum chini thek long le de sita la son lo dei po bangi tum da chini thek nangi la bangi anke ladak pi khilo anke karbia tum handa khang une de lo amasin ni li ahok na aku putulo karbia tum han nang li tum che dan ri di masa tum kali laki lake asam police tum se claim pu ne li than lo la por lake chiri nangi nang li tum kat et nangi pu si ne li pu la so kai ki un ana tum han ke amasi karbia tum handa pape kat et la ama karbietum kadlo mahala di masa jaha tum bangke kama thatu itum karbietum ke remlo pusima thatu rong amahala tum bahaduri thurong hala tum dalu hakke mati labu yo bahaduri thurong neli ka chinia tengke amat hapike di masa pen karbi ka chi chok che plang de anke hala sohot di masa tum arlo ke do tum ta la solong dodun pusipu seta ilitum arlo ke do tum UPDS tum da do alang litum han ke pache dan long lidet pu hello nitum ke ka chini ke Assam government tum kroi credit pu di Assam police tum kroi credit pu hok lo ne pilo ne non ke la UPDS alang litum na chipu ta me he nil tum karjulong alam chota na la bang ke hok lo ne pe ne pu pe me tek tek zeta alang litum che dan dun long lidet pu che dan ri pu ko pu ante ko pilo hapur di masa arlo ke do tum han ke pache dan long karbi itu man pace dan long le tar mane ko pilo dulu la di ili tum karbi itu man karbi itu om choro po jo la tum han pe phokloi nai pul athema state ke hang anda karbi itu si japon verti tike no na mat ke la jo alam bang ke neli ke chini ke la ma si ha phi ke chichok che theng lo chi pi thilon par ke ha char chim presek long unwanted unnecessary bang flikep raisi pu body also mar student atu nogao adaya ve pin atu oh halada nogao be thi school ka che dam thu ho bang papi thi dun ya no la ke eli tum ki lupe na jok lo hala so le chini de la ke Assam police Assam government nu si ke claim do pu chini de asonte chipu ak de asonte hala so Assam government du na claim hai de chile ili isigi pugantung kalilo alam ta hok lo lason lo Assam government atu pusita Assam government aphan komal ko party hala solam ilia prang chini nang la to bangya atheke ilitum ang theklang nang Assam long tame ladak a hokpet kedo akhai barim kedo barim akhai atu son of the soil ladak akhai barim atum ke langdam lo tante jasemet ilitum lo karbi lo boro lo mising lo rabha lo hajong lo ahum lo la tumang bong ilitum ta chilangon eu setala kumal ko pachalangon e lata hala ang tan pen Assam long nang ka cherai ji kabor I atum si hala atum si nang ke claim si itumang bong ta chilangon e non ta Ohomia tum ilitum hanang langon e pi buru han langon e pi mising han langon e pi seta nang ka control nang ka parting ke kumalo yo lalo alam bang ke lason thak si karbiang long ta ahok pet akhai binong ke do bari ma khai binong e komalo ladak ta karbilo
Kuki lo, Rengma lo, Dimasa lo, Garo, Khasi lo. Hala tumpan ta, ili tumta langne yo. Laku people lo. Lata, ili tumpan ta hala asama along angkang le, ili tumpan nangapat silangon iya son. Homya tumle la ahok pe dadak ke do akai binong tumpan, kilangon iya son si, ili tumta la son la khasi la daktal claim lo, silangon iya lo. Lasi, labang ke ili tum take dak alam lo, hala dak poson ma dak tala son no lake nang claim abang ke hala mo pen sar ke pu son ala area na tum hai area na tum la north east hawa ka capture je phan ke nanga cherai pithip je phan si ili tum la dak ke do bare ma khai la dak along le ahem phu atum phan binong ke pu pen pu pachar wo jot la so khai pen la so khai pachar wo jot ini tum korte jangan kong nang pacar po nang ajak kong nang pa bok po hala tum abang ke political ajak kong abang nang cerai pitip po lapen longle phelang sami nang cerai pitip po la sopa lapen ison alam abang ke kopi oposi ili tum none punang kok lo ili tum korte jangan bong di masa lapen karbi jan ang bong ko puson se char bolong po polo tangte la aprang menta ilitum charu we aprang menta ilitum methang ke thek the pot ilitum kilu re ilitum dimasa karbi ke ilitum korte apolo ilitum hemisi vetlo la se kai ke ta itum la so acherok to awareness abang ilitum chipi unedalo la so joine si ilitum hala ron ke do huta ilitum chinghon thek the dalo la pendet la soaron pen damdet setame hala soaron ahut ke itum chok chedet lo setame nona bangke itum kor chichiniat lo nang tum ta inglong so ni tum ta inglong so la sei tum ke hemi sivet lo la so al atomon ke pona bangke ardi ave pin ing ar clear arjang phoyason ma jok ta la ke claim sit nang po nona bangke po bangke matha bang ave la so pena joksi pini pen ningkan krep holok kedam tang setame ilitu mabangke pu hemi silo pu ke cekam thik ang thek bangke klang klela ala rong aso dan abangke jelang selep piglang nonanta di masa pote lang selep piglang hala tanta karbi pote lang selep piglang la bangke hala kachini intellectual kuat bang la so ato mona bangke ardi ki pipe polo kusini pudang lasila so lama puthak tame nang libenta pakeng thasa nilita la solam nang chikroi dun pemila la si aprang benta bongo sena pu nili pu vereti long li nang tidun varet ke bongo sena tu mati di la pen ke sakuri nang tidun varet bongo sena tu la pen ke bihari tum talo seta jasemet ka apu ka parting ke la bongo sena tu la si hala asama minister dum phanta bongo sena tum se parting ti la puya athe mahala tum bage karbiang long li cherai kip nai tripura ta tribal dum long li cherai kip lo dak ta cherai kip nai kachar puta borak valley puke di borok valley po phangma di borok athoi puke borok amuni ta tum athoi po phanga di non ke hala tum bongo sena omunak lo ga di hada lason dak taksi ilitum dak tanang cerai kibia pansi ka bor il lasi asam government dum hata pu parting la pen itu asam government pu kipu ing kang tunduk baki pu pelati ilisi kilu tu je plan po no la pu ya athe ma jong si asam government kali putang te non ningkan krip hodam tang lo asam government agent tum kali putang te alang litum hala inquiry report pe klang hai det pe po lo no nanta inquiry report pe klang nahi ke aku jong si ahok kali ponde penap dik pe klang non to ron waret non public beti pachini yak na jong si asam government tum la ar lupen ke pudun avi putante di people lo pe klang hai de di masa pen karbi tum ke po pata pe klang hai rengma pen karbi tum ke po pata pe klang hai karbi pen kuki tum ke po pata pe klang hai
di masa pen naga tu macam po poto peklang hai he, di masa pen mara tu macam po poto peklang hai he, pia pot lonte, la pa peklang hai nang ji, jong si alang litung thang ta ari do dunde pante ari hat do dunde ari cipu dunde putante alang litung peklang hai nang ji. Hala itu nona bangke karbi pen di masa pulo. Itu minglong so hijan pusitame itu kacir bangke amen prekcet lah. Sitame kuki kaya bangke kuki yang se kacar bolo kacipi cipo cepe mir koyan lo. Kupi polo lah. Kuki tum pulo aja ke thadu atum pulo lantum kuki. Kuki thadu isivet kali malah. Lada kupi polo te kuki pen thadu le kacar bo ike. Laso lam putar bang nang li than sa. Lata hogalam lo lata. Kuki pen thado tum. Alang litum alam ta cicini halatum hedi. Cingki tek halatum. Seta netung ke prek pik pus ke ciputi. Pemat lo lason ke cipu ke pamat hatoi. Di. Aku jong si lason cicini ne lo te elitum ta garbi pen kamrup ke do Amerika bi tum prek pik pus elitum ta cipu deji. Matabom lo non ta lason si matabom lo cerere te ke ceplang po elitum ta. Lasi lai gue lamang cere pe menang il ne liga cinia teng ke la ke ar lopen la erian akhaya tu elitum pan kapacu bohong seji isi vet kape do tek de dia pansi la kopini prekcot asu prekcot si un kapi thi akam se claim tu nang tu me culture ka prek ke pusi cultural function ka prek na se lampi la puson ha nagalen ta ke bilo ka yo aman naga tum ta greater nagaland po manon ke eastern nagaland tum ta bang ka prek do yu puto greater nagaland kali smaller nagaland sinong nge plan tu yi po an la da bang ta la so dang ni yang sa po ta sa su jobrun kang tung ahang lo mo pen ni tum pula dak dam lo tang pe isi ningalong hong puda karang lo ho la ta di la pen pinyar ni tum kwan ni kan dam det pen sidami la puson si dam bom ni tum mi thangara na tum hitami ni tum mi hutu la pen tum dam ni tum ni hutu pusi ci bom bons dame la bangso pinyar ni dame la bangso lam klar dak pen ke long lia join ni tum ke ang hilang ni hitami la puson khai su ka ci bohong ni ang ke thip khayang sa la sini tum carding long hampang asong pen punon la pen carding long asong ya tum an sitami la bangso ke CBI mane ki ka tarip la bang ini tum mu aphi tami ka chini pa mi phan bang ke la bang ke nang so sa kalang lo la ke CBI inquiry nang ji jong si ko selam lelang kan te setan ni liga ka chinian te government dum inquiry lo anda report paper pe klang ha he dan kan tre for da melo paper lo pe klang kle de ako jong si peklang tum te pernah CBI inquiry nang inon. Apa report peklang nai. CBI po mar ko insam thuri lo te chok chi lata. La pen mo pen ni ki pulam se roilem da po. Non ladak itum alidar setum intellectual po tuma bangke kortelo po bangke pathepik nai. Non ason ka chikimo hota CM NCL autonomous council of hang nai. Halada kalidar punta hang nang ji galang lo DHD tum DHD tum hang nang ji lapen ladak daketok sonjiwan lang thasa lageni litum si hala charchi ma function along nili tum si ke poncheng lo sonjiwan lang thasa pan ke 2016 ningan pon lo en karbi tu lam prong si du di masa tahadak dudun ko opo alang lipan lam paning yelo ke litum atau kero pilosan na itu na nila puson da kinang so na ke nono mat ke inquiry report bang beklang serak nai government atum bang asi labang dip joy mat komasi ke chok cema labang ratum chini ne dalo labena jog itu mala di masa pen ke karbi itu maka ning ke so bang ka cek no aku itung ke government phansi itung ke tin tu varet nangkok lo non ke athe mala tum si dip joy ke ante Lasi ladak mo pen pulo bongo senatum hello latum hello cargo made la kang guya bidi bang ke claim na tum lo lasi magazine long thek long nilita alang tum ka chipin dak bang la son ho what Bengal thinks today
India thinks tomorrow salah tum kace pinda Hmm. pini Bengal tum kopi si kama thama la bangke penap si India tum bangke kimat hatulang pas la tum kace pinda la sila sote bulote la tum si India adang ke theki bi an bangke kang bui ma pusini ma thada Kalang la tum ing vui la si hala ASDC pen le CPIML pu amar hala ta bongo sena dum ludum thur thur amar pa che chok pa che theng gore amar ha phi ke subject department thom ke ban lo pomat allo ta selam nang ipulo e chet ta selam tu the de khang jang la bu he ka ki vi la ke la tum kar bar lo la ke la si mek mana thek long non mo penang pulo barak milita cerai dia lo de di masa arajjo ke la tum si pipuk dak lo kalang hala command hut majong ho command ni Chakraborty po to family tu la si hala Gobindra Chandra Narayan pen Krishna Chandra Narayan tu pan convert that ke bharia rup pen bharia chai nong selam ama ang ho chai nong ang ho na tu pen papilut ama la rechu pen rechu riso pan Pharokret Troxir kebra hinia ningkat Pharokret Troxir kebra hinia ningkat ningkat bang nilipuan gare chok lem kaliden mene seta Pharokret Troxir keb apilo la halada rup achai nong bhari akethe la Bengali tum loka selam alang litum pujari po se krong dun ke amar halada angho na tu pen pilut chai nong angho pen pa pilut amar ami na tu pen na pe pechon lo la recho pen recho riso pa ange ki putu ge nang tum pini pen ki intir olo pu convert that hala sorni pen ange ma tha tha he di angho pen jok angho pen da me karbi min munita tu mesita angho pen ludra ami pen chon lo te la ke hiji ke mati di angge alang li tum phana di masari chu tum phan ri chu so tum age chai no hi pu si pin chong det lo angge than thien ta dang tum ke chai no hi lo pin ni pen ke pu ke he di than ke than the alang li tum phang nang tu ke ing thir o lo po pa si pu thu ro la so hala so pen lo ke cheng amat la korti te bang hinita asuma avidet ke asuma avidet lo amat ningkan Pharokrener kebra phokebra phi ningkan la di masa tum araijo bangke jutkok lo ke hala British tum theory of lapse punang klang lo theory of lapse ateng ke jong si apoton avidet lo te arichu ta jutkok po mat papi jutkok ke recho jong si asu pu ave dia lo te oi la lo pute la so recho bangke baru ni dia po kape ka rolong sedam jipu la si la so lama thadame me ahok lo ne ahok he lo ne ta ha Tripura soranta je thanjo ti bongo sana tu la arling ke thie tu malong dodun po asumar papa vedet ti karbar ba klemo la si ha di Manipur ta pamheba phandala puloi hala ta asumar papa vedet hala panta amar tirtho se pedam hala panta wala Goswami Santi Das waktu tirtho pa pedam lo pamheba phan la chum Manipura richo lo amaha to ar beng papi thithula khangyang ma pijut de la ma che rai pi thip Manipur ta la sin non anta Manipur dum non anta chi bhong sei bong no ke non anta la si dak lang nam lo putang te mek pen si tum ke thek long lo non Silchar guna ta tum che rai lo West Bengal ke lang tum me thang state ke do tang lo Bangladesh ke ba independent country lo Tripura ta che rai Tripura ta che rai lo la pen non Assam long ta ki online na ke Bangladesh long ta pinang lo bo non ke bongo sena tum a political party se che salam tu lo ke ki thir binong lo githir binong lo la si la tuma bang aphan ke kachini ko pisi ke klama itu bang la ke matha kra alam kali lo ki matha parsik pamena poli tunda kachini nangji la tuma bang ke mupen nili pulo heglong lo ajir pu pen hotur pen mote hala nang thegdun long le nang chipat tudun joy pola kam sailang no nang claim pen di ho itum phanang pawira to war nang ke pon rong di bang ka pere me me ni ki pulo la ben choro lo sar aso se nang ke pokla thu mu chora po la pen non ki padusia question ke la hello
ilitum ing longa he angbong hotur ka chikam pe na jo kumat lo ale kilo ilitum di masa pen dai itum hanang pache chok lo emre nang pache kailo nang pat hilo itum mat hilo bang ta hilo kuki di menta je chok lo emre me che kailo chipi thilo la pen reng ma tu menta la song thalo chi bhong lo chipi thilo la pen khasi tu menta la song thalo ni inte lang nam tha kumat lo non ale kilo council aphansi ropon chet pola bangke rondo depen ing long khay dimentum rondo depen kumak khay dum lali nang kelong ing long alle na ke long do nande non ke thek long ke politically ke bongali bihari la pe nepali tum hele ole na ke long du nei le dei lang nam tha he dei itum council long bang inkoira phige lagi elected body bang inkoira troke lagi election ben si kang wai lo ang halakang wai along ta itum bang aphan ka phiri pe na jo siksidul ajak kong ka si en hai he pe na jo haladak bang ke thom ke chi aso election na pa che dan du no mat na pa pe hai dun thor lo la pe inu da bang em si che plan tu de kang jang lo la pe lan chot takalilang nili karjulong ke amring MSC KBP alang like Angela Bihari tu thurpaksi alang li phan amurti da mege thor bu bodi la pen ke ason ki putot pu si vi tu di pu anta hai de lo ba la pen lan chot takalilang nominated bang klido ini tunggu APHLC pengen pupik lo, je inglong asu bihek atum, alang litum election le naga haidun unta kali, reng ma atum, kuki atum, lapen ke syam atum, lapen ke garu atum, khasi atum, latum aphan le pinot pula ilitum pu, amat hala bang akhey aphan kapiri, ke ciaso tu man kapiri penajok. La nominated ta bang kliang bong bang ke thom ke inun ke bongali bodi pa inun ke nepali bo la pen inun bang ke la ke biharia munit di la tum han si pi thurong lo ali ke du hala tum lo ke diente ili tumang bong theng chok che son le che theng chok che son de reima han si pi ji mene ba khasi han si pi ji mene Syama fansi piji mene, kuki fansi piji mene. Non ye pipete lo la tomba. Ali nangalong don ke hala bongali Bihari la pen ke Nepali lo nangalong don. Hala tungi election ki thurje li vote tapi long le dak dolong le po tumsi non ke ituma hempu na je plang don tu di. Yo la son no non ke la si lai hui li tung inglong so tung bong ka chi chok ka je thek ka che lang un epe na chok ke ali nangalong don ke Bongali, Bihari, Nepali itu just a myth. Yes, non that particular tum thegano lo make menta non itum boreng long le ubi kimi tum da de boreng da long tum de la kam sa tum da long tum de sa selu da ke non la tum si pon lam lo athe bang e pache bhong nang pache theng nang lo khe tuma aning isi pa du thek the nang pulo mati la sila so pena jog tum rar tum si tum jasemet ki da ke tum karbi si e om posi tum kana hok e tum na hok piglo Lapen ke so tu mana na hok lo he zami tum sila dak bangge tum hasina panong pilor lokar yang long district buke constitution benta kedeng sidame itum bangge non bangge ahem pukali aban son si tum cuman de non bangge bang nang ke toy thua link he di ho hola pan la son claim mo bude tum la son si claim tu nang son si chira ni di jonon lang ada kali tu malong non ke sum piglo wirang lo posi kado ko itam na nge ningje pe ni to pena kapre ka party tu hita ningje ke ningje ta ka ningje chora be kam mang chipak lang ekhi la poson ini to ma phan i make pe thegong ya ko tu ready tar ding lo wirang lo poki chipu bo ta me la bang so aja kong nang pon bom ge ini to medi asiang tong bang kado ko ya tum ta chipa dun hai bang abi ni to ma ano lo ke dolo pon se he ke dolo tame bang ho chi song nang da lo na ake take la da ko si MSC da lo EM da lo anda lo ni elected anda lo hala hem so kim billing patang Ding nang ji pu pu
ha government pan Assam government panda lale paselang serak nut pusi pudam tu alang litu ange ki puge kei ka ching hon tango ko pusona kei ka ching hon lo la ke nominated IMCSC bang ke cheso pan pila bang ke khai jing hon pudun bo oi pudun bo sakurian na pila lan chot ali alang litu ma bangalo lo ta chokidar to ta bongo senatu ange kei ching hon pu bo ala Secretary ke yanda guest house hotel lodge hai kim bo manager ki bige ba ke chesu kala ange khai jing hon oi ange dukan bheti ta salam ul hai ange hala dak dukan bheti ki pi ta ham Bengali Bihari to ampan la pen contract ki pi ta Marwari to ampan body arni si heta ilitum council ludam chok lo ilitum e to Marwari contractor tum se da jui phun kan te yo ai pu ke khe ching hon e ka Marwari tong e la ilitum CMEM tum afusar lo ma kalian te la ke la pen hola dak non ne tum kasa stadium no heta mi hola bang hola restaurant dom dedi ambi bune bune hai hola dak mi bang khai pan ko ani hola dak ki misen na dim no mati hala tum pasi pi lo ke la son yo ki pu ke khe ching hon pu bong hala un an papi dup po un an papi dup po a pokesu a kesanta hospital dam un e ajak kong ave poisa ave po ange pidun chom teti la sikhai ga ching hon pu alang li tung ke claim nai ke a pokesu gali cancer pi nian ta ka chelang un det ji phangsi alang li tum phan poisa ke rab dun si kheti ka pe claim nai business ka pe claim nai sakuri pi nai anke alang li tum la CMEM tum bangge solo te pidun chong ti jok flot mogen de la son si khai ga ching hon pule la pen ni kan ni dun thui pola ma ngala non ki do bom atum hitami ili tum long la tok lang hin la pen tum na mo pen ang ni pu na thang business a hitami la bang so ka pacheng thu ponia phan bang ke rd ma se thek me thek no lang sa la tok lang hin tami hedi mi tum la bang ke nang so sita che than la lin sa pi ni li tum ching ki ne li tengke la tribe ili tum hill tribes atum bo plain tribes tum talo hala tum banta ili tum ing hon ponangi ta hill tribes just ante plain tribe tum man ing hon nangi pu ko ka theke hala tum na Mongolian ke akai ge tum akai pina ke di la si a oka vika che pho atum phan le ching hon thek thete in no mani a korti atum phan ching hon thek thete bang hutur phan ing hon thekima a methanga korti phan ching hon thek det na la nasi aporda do lopot peneng we tokso peju japrang jut pola si peju japrang nili si kachining ri kang tung bang kala hala tum constitution ateng pen 60 dollar teng pen lang namlo pola tang te itum a hok itum a korte bin nong ke nili pen ke pangda pon kala hala dimasa rengma khasi garo tiwa kuki mantai tum hello athela ke constitutionally la ke recognize tang lo nasi alang itum hansi itum e korte lo puchi kamnang po la pen kidam tang komani bidilang no pen itu phan la poson ro nang pa do nang pa chewong nang pa charbu la anda mi tu manga non ma ke ting ni nang po la pen itu non ove ki mi tu sistem jasmet bori bonang po la so bang ke athe la poson non son la hai la poson cheplang lo potang te ove ki mi tu mang ke kopi po se ka cheplang hala bang ma thadun serak nang po chi context serak nang po la pen itu chini uni pulatan de thek ser tu long dai tu aku kaching wai dam pen bidik yan pon chutai tu makenang so la le pulatan de tum pang kredo melo pate akesa mang ke thebom bom pomo ki juda mang ke di ho kachi thu ga je thad do ko ti kasi ke pavi deja phan mang ke tum insam jin pen conciliation bumeta pulo la so teng ban tum claim ponang po unification la putha chingrom pen ti la si pineng we talk so am 62 ling deng pharo sira toxic cap plea long na chetong don ake hai sir jay ka tha retired IAS officer nang phanda me churu piglo nang la pora chipidon por la pen depend on pi nang phanda me kero pitlo that studio lo apora chipidon por la pen claim support tiso nang li difu government college pen ada nang chepati do no potame nang le phan suri akero pilo la pen ove kimi phan nang li ta in thurpon po la pen ke kam ke me pachijor po ni phanang li ta bori pon po sing ni hin pen ta me ning thepen nang phan churu lo asi pineng we talk so bang kala panse kang ton lo pen chening rilo jerpo jerpi la pen dom rap tom han anta me nang le tum nang kelang pen unan sharing non nang le tum stame
tapos son alam ka tham kan itum ta kiri set kan itum update ci pajok thepo ko sinili him ben ta me chuni ripon lo lapen nilitum la Facebook haladak dam tha page long sik sidul live ko sadar do hadak nang tum nang follow do ning tha lapen nang follow do lo pula dang te nang tum nalitum notification long po lapen itum talk show lapang so live man kan nalitum kait tami nang lang do long po sila pon sinili pineng we bangke kang pon kardom Gardo.